התהלך עמו בתמימות. מען זאגט נאך אז דער הייליגער ריזשינער האט דערציילט אמאל ביי רב דרבנן א מעשה אזוי, אז ס'איז געווען איינער א סוחר וואס האט פארקויפט א פעלץ, פעלץ פאר מאנטלען, א פעלץ, און דער סוחר האט געהאט א קבלה אויף זיך אז ער טוט נישט אין מסחר, געווען א גרויסער סוחר, ער טוט נישט אין מסחר פארן דאווענען, פארן דאווענען יהיה מה ער טוט נישט. דער ריזשינער האט דערציילט אז ער איז געבליבן אמאל מיט א גרויסע סטאק פון פעלץ, גרויסע סטאק, נישט געגאנגען, א גרויסע סטאק געשטאנען, און ס'איז געקומען אמאל דער שר, דער שר האט געשיקט צו אים א משרת ער זאל קויפן פון אים א ריזן ריזן סטאק מיט פעלצן, וואס איז? ער דארף פאר די מיליטער, פאר די זעלנערס, און ער איז געקומען, דער משרת איז געקומען פארן דאווענען, און דער דער סוחר האט נישט געוואלט פארקויפן, ס'איז דאך פארן דאווענען, אבער גיי זיי מסביר פאר די משרת, דער גוי, ער פארקויפט נישט פארן דאווענען, ער פארשטייט דאך נישט וואס דו רעדסט צו אים, ער וועט דאך נישט. איז האט ער אים אנגעהויבן הייבן די פרייז, ער זאל זיך אפטשעפען, הייבן די פרייז, האט ער מסכים געווען, דער גוי נאך ווייטער מסכים, נאך ווייטער מסכים געווען, ביז דער גוי האט געזען, האט אים געזאגט ביסט נישט קיין ערנסטער, איך זעה דו האלטסט ביי גארנישט, האט אים אפגעלאזט און געגאנגען, אפגעלאזט און געגאנגען, און ער איז געבליבן מיט די סטאק סחורה. איר ווייסט וואס הייסט בלייבן מיט א סטאק סחורה? די סוחרים ווייסן וואס דאס הייסט, יא. שוין, האט דער ריזשינער געענדיגט, האט דער ריזשינער געזאגט, איר ווארט דאך אוודאי הערן, הא? וואס איז געווען די סיום? נו? וואס שטייט אין באר הפרשה? וואס איז ארויסגעקומען פון דעם? הא? וואס איז געווען? האט דער הייליגער ריזשינער געזאגט, ער האט נישט געווארט אויפן סיום, פארוואס ווארטסטו אויפן סיום? דאס איז די סיום, א מסירות נפש פון א אידן אויף א קבלה, נישט רעדן ביים דאווענען, אויף א קבלה, דאס איז די סיום. ער האט נישט געווארט אויפן סיום, וואס ווארטסטו אויפן סיום? דאס הייסט תמים תהיה עם השם אלקיך, תמים, התהלך עמו בתמימות, ווארט נישט אויפן תוצאה פון באר הפרשה. איך זאג נישט, די באר הפרשה איז יפה כבודו במקומו מונח, אבער עס איז זייער חשוב. אבער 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 פארשטייט, אבער די ווארט נישט די זאלסט וויסן דיין מצוות עשה, די עס טוהן תמים תהיה, דער רבונו של עולם וועט מאכן ווייטער די. דער רבי דער אבן עזרא זאגט יענע וואך אחרי השם אלקיכם תלכו לייגט ער דריי ווערטער זאגט ער, מ וואס הייסט אחרי השם אלקיכם תלכו? מלשאול למה זה, פרעג נישט קיין שאלות, תמים תהיה.